Бүгүн бөдөҥ судаарыстыбаннай общественнай деятель Саха сиригэр автономияны олохтоспут, саха сэбиэскэй литературатын төрүттээбит, бөлөһүөктүү өтө көрөр, хомоҕой тыллаах поэт, прозаик, драматург, сахалартан бастакы лингвист учуонай Былатыан Ойуунскай төрөөбүт күнэ. Саха омугун кэскилин төстөспүт чулуу киһибит 129 сылын туолар бэлиэ күнүгэр биир дойдулаахтар мэҥэ өйдөбүнньүгэр сибэкки уурдулар. Сүүрбэһис үйэ саҥатыгар Сахабыт сиригэр олох-дьаһах чыҥха уларыйыытын оҥорсубут, сайдыы суолун тэлбит уһулуччулаах киһибит үтүө аатын кэлэр да көлүөнэ үрдүктүк тутан үйэлэргэ умнуллуо суоҕа, үс саха үөрүүлээх күнүгэр аата ааттана, ырыата ыллана туруоҕа диэн биир дойдулаахтара бүк эрэнэллэр. Эһиил 130 сыллаах үбүлүөй мэлитэргэ бэлэмнэнэллэр. Хахана хаха дэппит Айыы хааны араҥачылыыга ананан төрөөбүт киһибит Былатыан Алексеевич Ойуунскай буоларынан биһиги биир дойдулаахтар, ону таһынан хаха омук барыта, хаха эригэр олорор дьон барыта наһаа улаханнык киэн туттабыт. Эһиил 130 сылыгар элбэх былааннар бааллар, Чөркөөххө тутуубут киириэхтээх, Виктор Лебедев үбүлээбит муостата киириэхтээх уонна да атын элбэх үлэ-хамнас барара былааннанар. Иисус Аспес сиэммитин Булаты Алексеевич Ойуунускай 130-угар аныыбыт. Дальний Восток таһымнаах буолуохтаах, Ойуунускай ааҕыылара буолуохтаахтар уонна да атын элбэх тэрээһиннэр республика барыта тэҥҥэ үөрэ-көтө бэлиэтиэхпит диэн эрэнэбит.